Pakhatnak ah Matthai bung 8 cang 28. Matthai bung 8 cang 28. Sorry, Matthai bung 8 cang 28 si loin, Matthai bung 8 cang 26 ihsin kan siar ding. Cutikah Jesuh cun, "Ziangah so cuticun nan ṭih? Nan zumnak a va mal so," tiah a ti. Cule a tho ih thli le tilet cu dai dingin thu a pek. Hmakhatte ah tili cu dai tein um seh, a um sal. Mi hmuahhmuah an mang a bang ih, "Hi pa hi ziang bangtuk minung so a si? Thlipi le tilet hman in a thu an ngai," tiah a ti. "Hi pa hi ziang bangtuk minung so a si? Thlipi le tilet hman in a thu an ngai," tiah an ti. Pakhat ka run siar ta ding. Filipi bung 4 cang 4 in cang 7. Filipi bung 4 cang 4 in cang 7. Bawipa thawn nan pehzom awknak ah hin nan lungawi ringring hram uh. Ka nolh sal hrih ding, nan lungawi hram uh. Mi hmuahhmuah hnenah nan lungnem uh. Bawipa cu a ra cing ding. Ziang thuhla hmanah donhar in um hlah uh. Thla nan cam tinte in nan ṭulmi cu Pathian hnenah dil uhla, lungawi aipuang tein dil uh. Cuticun minung ruah ban lomi Pathian ih daihnak in nan thinlung le nan ruahnak cu Khrih Jesuh ah him tein a kilkhawi ding. Cang 7nak ka nolh sal ding. Cuticun minung ih ruah ban lomi Pathian ih daihnak in nan thinlung le nan ruahnak cu Khrih Jesuh ah him tein a kilkhawi ding. Pathian in a thawkkhum cami a ṭongkam a siartu ngaitu kan zate hrangah thar in thluasuahnak siter hram ko seh. Amen. Hi vekin nanmah thawn Pathian thangṭhat tlangnak le a hleice in Pathian Thuthang ṭha hlawm theinak ding ih caan ṭha in petu, nunnak in petu Pathian a si lawng si loin, in duhsak ih caan in votu kan pastor le hruaitu upa hmuahhmuah le Pathian ṭihzah in Pathian rak biaktu u le nau, te le fa, zumtu nan zate parah lungawinak tumpi ka nei ti kha hmaisabik ah kan sim ka duh. Tuzing caan ah Pathian thu in thazaang lak tlang ruat tlang ding ih catlangpi ka tarmi cu thinlung hnangamnak taktak, thinlung hnangamnak taktak timi thawn pehpar in Pathian ṭongkam ngai tlang dingah thinlung sangka ong in ka lo sawm hai a si. Thinlung hnangamnak taktak kan ti tikah, hnangamnak taktak a si lomi, a ṭuh a si lo le caan khatte lawng a daihmi hnangamnak hi a um ti kha a fiang. Milai in hlawhtlinnak maw, thil ṭha pakhat kha kan ngah tikah kan hna a ngam ṭheu. Thla kan cam, kan cam ih kan duhmi le kan ṭulmi te kan vun ngah ṭheu tikah kan hna a ngam ṭheu. Asinain cuih hnangamnak tampi cu caan khatte lawng, nai pai maw, ni ziangzat maw, thla ziangzat maw, kum ziangzat sung maw lawng a daihmi khi a si ṭheu. Asinain milai ih kan ṭul taktakmi hi cubangtuk caan khatte lawng a daihmi si loin, hnangamnak taktak hi zokhal in kan ṭul thluh. Leilung tlun kan nun sungah hnangamnak kan ṭul lawng si loin, leitlun kan thih hnu, kan nunnak a cem hnu khalah kan nunnak a pehzom lai dingmi thlarau hrang khalah hnangamnak kan ṭul lai. Hnangamnak menmen si loin kumkhua in a daihmi thlisia le thlihrannak le tipi let sungin le mungdai le mungdai tumpi thlisia tho lak sung khal ih hnangamnak kha kannih zumtu Pathian mi fa pawl ih kan ṭul taktakmi cu a si. Asinain leitlun kan boruak kan zoh tikah hnangamnak a um maw? Hnangamnak timi hi leitlun boruak zoh tikah cun a mal zet ding. Tu hrawng cu keimah thawk ihsin minung tam sawn cu kan thinlung in lak zettu thil a ummi kan zapi in kan thei thluh. Ramdang ah thil a cangmi tla internet connection ruangah pehzomnak a cak tuk ruangah khinah a thlengmi kha kanmah khal in sakan pai nai pai in kan thei aw cincin. Thailand le Kawlram ramri a cangmi mino nauhak 13 pawl thu in kan thinlung tampi tu hrawngah hmun a luah nasa. Zung hna ka ṭuan, ka rak tlung. Silole caan ka ngah sun tein lam hna ka ṭuan lo, pakhatkhat ka tuah. Caan ka ngah sun tiah Facebook ka ong ih thil dang hawl loin ziangmi thuhla thleng thleng pei tiah ka Facebook kha kei ka zoh ve ringring. Ka it zikah mai hrang lawng si loin, midang hrang lawng si loin, a hleice in cuih minung 13 pawl hrang khalah thla nan cam cio vekin kei ka thlacamnak ka nei ve. Taksa lawng si lo, thlarau hrang tiang ah humhimnak an ngahnak ding hrangah le ke sei ih ṭuantu pawl hrang khalah humhimnak ding hrangah tiah minung tampi leilung tlun pumpuluk in thla an cam rero kan si het cio. Tusun ih ni 15 an umnak a si thlang. Anmah run dingah a fehtu mi pakhat tla, ralkap pakhat tla, duhdawtnak le sirina thawn mi fial cop si lo, sirina thawn hna a ṭuan tikah anmah bawmnak ding hrangih oxygen a va pek ih, sinain a tlun lamah amah hrangah oxygen cu a daih nawn lo. Milai hi oxygen a um lo a si ahcun minute 3 tlun kan nung thei lo ti si. Second paite lawng kan nunnak hi a pehzom thei. A cang bik le a har tam bik a si hmanah oxygen a um nawn lo a si ahcun minute 3 hnu in cun thluak kha cangvai thei nawn lo. Kan thluak cangvainak a cawl tikah taksa nunnak kha a cem cih mai. Oxygen amah daih a lo tikah tadinit ih a kiangkap in run dingah an zuam khalle a ngah nawn lo ih, cuih minung 13 pawl runnak ding hrangah amai nunnak tla siang zetin duhdawtnak thawn a thlah ta. Cuih nauhak pa 13 pawl kha rundam dingah an zuam rero, an taksa lam rundam dingah. Tusun thaisun ah kan run an ti tik khalah ziangvek dinhmun in thleng ding timi kha minung lamah thlaphannak lawng in a khat. Cuvek thotho in Japan ram tu rori ah ram ṭhangso zet kan timi Japan ram an thil tuahmi khalah a ṭuh a mal zet ih ram cangkang zet pakhat a simi Japan ram ah cubangtuk lungkua sungih harnak vek an tong lo nain ruah a tam, ti a let, ye hmang mu tuar ah maw, ye ci le. Cubangtuk tulai tampi a um rero tikah minung 20 lenglo nan nunnak a liam zo ih, inn tampi, mawtaw tampi pawl tla tidai in pi nga lai a phum zo ih, cubangtuk in tidai tampi ruangah minung tampi nunnak humhimnak ding hrangah hmun dangdang ah suk le sau ah an tlan rero. Kachin kan unau pawl mitui thu thantu in a than zo vekin ral ruangah inn le lo hmanah um ngam loin, te le fa pawl tla nu le pa nei loin, ai hram rero in tampi an um. Paletwa kan unau hrekkhat pawl tla siseh, leilung tlun hmun zakip kan zoh tikah ram ṭhangso lomi Kawlram vek lawng a si lo. A ṭhangso zet ko kan timi US ram le ram tampi khalah thli ruangah maw, ruah ruangah maw, mi ṭawngkawh kuai ruangah maw, thlisia hrang ruangah maw, leilung piahkak ruangah maw, ral ruangah maw, thil tampi, thil tampi ruangah thinpit vansang in leilung tlunah hin minung tampi an um rero. Ram thumnak thlen lo ruangah thinbangnak a um a si cuang lo. Ram thumnak a um zomi pawl khal in anmah le tawk in kan tonmi lawng a bang aw lo. Kan zapi kan tonmi cu thinbang harsatnak hlir leilung tlunah tongmi kan si. Internet in ka zoh ka hawl ih ka hmuhsuakmi te cu 2016 ah UN nih research a tuah, zirzawinak a tuah ih an hmuhsuakmi leilung tlunah ni nikhat ni ah minung paiangzet kan suak ih လူဘယ်နှစ်ယောက် မွေးဖွားလာပြီးမှ ni nikhat ni ah လူဘယ်နှစ်ယောက် သေဆုံးသွားလဲ, minung paiang kan thi timi pawl kha tampi a tlangpi thu in zirzawinak an tuah. Cumi an nganmi tampi sungin a fate bikmi te an simmi cu leilung tlunah hin a ti, tusun tu ni ah a tlangpi thu in kan zoh a si le minute 1, nikhat si hrih lo maw? Nikhat ah cun nazi 24 a um, a rei tuk lai. Nazi 24 timi sungih minute 1 kha minute 60 ah nazi 1 si khawh. Cumi minute 1 te ah hin minung hi 258 kiangkap hi suak ringring a ti leilung tlunah. တစ်မိနစ်တိုင်းမှာ လူပေါင်း 258 ပတ်ဝန်းကျင် မွေးဖွားလာတယ်။ Asinain khatlam lala ah minute 1 ah minung 108 kiangkap kha thlan sungah phum kha si ve ringring, thihnak thlan maw nan liam ve ringring. Minute 1 ah 258 an suak i 108 an thi. Second 1 an hun tuat sal tikah second dai, second dai tuk timi second 1 ah hin minung pali maw panga karlak hi leilung tlunah an suak an si. Leilung tlunah an rak suak asinain cumi second 1 te ah minung pakhat maw pahnih maw ṭayau an net hnayau cia an thi ve ringring a ti. Cubangtuk nunnak a le thihnak karlak ah a um rero mi kan si. Ram thumnak kan um ah maw, ram hnihnak kan um ah maw, Kawlram kan um ah maw, khuinak kan um khalah cubangtuk thihnak sangka i thawn hrial thei lomi nunnak a neitu minung kan si zia kha el thei lomi a si. Culawng si lo, WHO timi World Health Organization in research an tuah i, tusun tuni i kan dinhmun research an vun tuah i, zirzawinak an vun tuah tikah second dai, second dai ma a ti. Second 1, second 1 tinte leilung tlun pumpi ah hin, oh, sorry, second 1 si lo, second 40, second 40 ah hin minung hi thinbangnak stress maw, thinbang tuknak, CPC maw, stress thinbang tuknak ruangah suicide timi mah le mah hri awk maw, thisi in maw, mah le mah that awk. Cubangtuk i thinbang tuk ruang i that awk mi pawl hi second 40 dai mah lu ṭayau phit re ti. Second 40 ah mi pakhat kha that a ringring a ti. Tu hrawng ta cu thinlung lo lawnglawng kan nung thla sungah Rangoon i phunsang kawng kai rero mi cathiam zet, hmelṭha zet pakhat Hakha lam pa sikpiatnak ruangah amah te that awk timi kan thei. A rei lo cu mi zarh sung thotho ah Thlantlang lamah CNA ralkap a simi mino pa te kha sak thiam zet mi te inn lamah va tlung in amah te hmang awk ve, hri that awk ve. Mizoram lamah an innsungsang an zaten an family zaten hri an ak awk that a thluh. Thil tampi kha, khavek kha kanmah Laimi dinhmun khalah tadin kha tu le tu a um ve lo. Leilung tlun pumpi huap in tusun tuni ah second 40, 40 ah hin minung pakhat dinhmun in minung pakhat pakhat kha cubangtuk in an that a ringring e a ti. An ruahmi le an hmuhsuakmi cu 2020 hnaṭhang hnaseh a thleng tikah cun minute 40 ah pakhat si nawn, second 40 ah pakhat si nawn loin second hnaseh dai ma, second 20, 20 ah khan minung pakhat kha mah le mah that awk in thihnak kha tam sinsin ding timi kha leilung mifim pawl in mi thinlung an zoh tikah, leilung tlun boruak umdan an zoh tikah minung kan thinlung hi a dam nawn lo. Milian bik an si le ram ṭhangso bik an um a si khalah ram ṭhangso lo umnak in that awk a tam sinsin. Ei dingah an buai lo, umnak dingah an buai lo, sumpai ah an buai lo nain thinlung hnangamnak taktak khi an ei ding an neimi le an lennak in a pek thei cuang lo. Suicide timi mah le mah that awknak, thinbangnak lili in a khatmi leilung a si zia kha tusun caan ah el theih loin kan hmuhmi le kan ton reromi a si. Ral ruangah maw, ram thumnak um khalah zianghman a pit nei lomi tlawngta tete pawl kha mi pakhat thinlung phok pian i meithal in kap hlawh lo i thi. Pathian biaknak thlacam rerotu pastor te vek pawl tla kha Khristian duh lonak ruangah biakinn sungah va lut i namte in va sawh maw, nam meithal in va kap maw ti vek maw. Ram thumnak maw, khuinak kan um a si khalah cuih harsatnak le thinbangnak le buainak timi cu a kilkip in phuntin kip in kan tong rero i kan tong rero sinsin lai dingmi kha si ko. Cucu leitlun i kan bo ah, tusun i a nungdam laimi hmuahhmuah i kan bo ah cu kha kha si mai. Khatlam in kan sim a si ahcun ram thumnak feh dingah thla kan cam rero. Ram thumnak feh dingah hinah hmunah a rak rami kan si a si hmanah, ram thumnak kan thlacamnak ngai in Pathian nih in thlengter a si hmanah hnangamnak taktak timi hi a ram in a pe thei lo. Kan hmuhmi le kan buai le kan neihmi pawl in a pe thei cuang lo. Asile leitlun kan nunnak ah damnak kan neihmi sunte ah ziang si kan ṭul taktakmi, hnangamnak taktak kan hmuh theinak dingah le kumkhua hrang i security, lungchungnak taktak bo ah amah khan kan hmuh theinak ding hrangah ziang si kan ṭul bikmi, kan ṭulmi tampi rak i sim. Kan Bawipa Jesuh Khrih le a dungthluntu pawl tiva, Galilee tiva kan in timbaw lawng an tonak thu thawn pehpar in Pathian thu in thazaang ngah ta dingah Pathian lungsamnak kan cio pei uh. Cu bangtuk leitlun boruak ih kan um lai fangah a ṭul zetmi tampi sungin a ṭul zetmi pahnih te tuzing caan ah kan run sim ding. A pakhatnak cu ziang a si ti le cun kan nun lamtluan ah Jesuh thawn feh tlang timi a ṭul bikmi a si. ဘဝခရီးတစ်လျှောက်လုံးမှာ ယေရှုနဲ့အတူတူသွားခြင်းဆိုတာ အင်မတန်မှ အရေးကြီးတဲ့အရာတစ်ခုဖြစ်တယ်။ Bawa timi, kan nunnak timi hi ခရီးသွားဧည့်သည်, khualtlawng thawn kan bang reng. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha Galilee kiangkap ah mina tampi a damter, mithi pawl kha a thoter, thu ṭha tampi a zirh ih a bang zet. Cumi hnuah a dungthluntu pawl a ko hna ih lawng sungah an lut ih khatlam tipi ral khatlam ah feh uhsi, tiah Jesuh in a sawm hna ih lawng sungah an lut ih tipi ral khatlam ah thleng dingin, tipi ral khatlam ih feh dingin lawng sungah an lut hna ih timi kan hmu. Kan nun lamtluan ah Jesuh thawn feh, Jesuh thawn lawng sungah um, Jesuh thawn nung timi a thupi bikmi men maw a si? Tusun ni ah Jesuh thawn feh, Jesuh thawn nung, Jesuh thawn ke kal timi a thupi tuk ti kan theih. Asinain Jesuh thawn ke kan kal tikah ziangvek a thleng? Jesuh thawn a ummi kan si ruangah mitu ih kan simmi lei harsatnak pawl thleng lo ding timi kha pakhat a um lo. Hinah Baibal ah fiangte kan hmuhmi cu Jesuh ih dungthluntu pawl kha anmah lawng tipi ral khat feh dingah anmah lawng a fehmi an si lo. Jesuh thawn an feh tlang ko nain Jesuh thawn an um tlang na cingin thlisia a hrang ih ruah a sur ih tilet a tho, ti a lian timi kan hmu. Jesuh thawn an feh a si ko nain Jesuh thawn feh na cingin an parah harsatnak tum zet mangbangza a thleng. Caan tampi ah rualpi ka in maw midang ka in ka thei ṭheumi damlonak harsatnak tumpi tikah kan vansang kan aihram ṭheumi cu, "Aw, Bawipa in umpi lo si pei maw? Bawipa hi ka hnenah um lo si pei maw? Bawipa in thluasuah lo si pei maw?" Harsatnak kan ton ih kan thlacamnak a kim lo ih kan duhthusam a kim lo tikah Pathian in in umpi lo si pei maw ti mah le mah thusutnak hi a tam zet ṭheu. Mah le mah thusutnak lawng si lo. Ṭongkam ka theih tampi ṭheumi mi pakhat kha hlawhtling lo ih a um a si ahcun, anih cu Pathian nih thluasuah a pek lo si ding. Kei cu thla ka cam ringring, biakinn ah ka feh ringring. Pathian Bawipa, himi Baibal thawk in cem tiang ka siar ding ih, cumi ka ṭheh tik le ram thumnak fehnak ding hrangah sang kan ong sak aw tiah thla ka cam ih, Baibal ka ṭha tein ka siar ih, ka ṭheh cia RST in ka ti vek fawn. Sim duhmi cu Pathian rinsan ih thla cam ringring ih Baibal tla ṭha tein siar ruang ih UN sangka ong sak vek ih ṭongkam tla khi ka thei ṭheu. Sinain kei nih a khun cung in cung ta lu a rem dan dan in khavek ka kiangah in sim le ka ti ṭheu hna mi cu UN sangka timi cu thla na cam ruang le Baibal na ṭheh thluh ruang ih ongmi a si bik le, a si bik palh, a si bik pei maw? Ruah ding tampi um. Thla tla cam dah lomi, Pathian ih bawm aw ti hman in au thiam lomi zum lotu nasa pawl hman kha Pathian hman a thei lomi Khristian ta si lo, Huda pa ta si lo, nat ba ta bo ai ummi hman kha tluang tein ram thumnak ah a thleng rero mi an um thotho ko. Ziang ruangah ti le cun Pathian cu Khristian lawng a duhdawttu a si lo, mi hmuahhmuah sersiamtu a si, mi hmuahhmuah duhdawttu kha a si. Asinain kan danglamnak cun amah rundammi le kannih Khristian pawl, amah Pathian fa taktak pawl ih kan danglamnak sawn cun hlawhtlinnak kan ngah tikah keimah ruangah a si lo, hnaṭuantu Pathian kutcak ruangah a si timi kha kan thei sawn. Zum lotu cun hlawhtlinnak an ngah tikah ka vanṭha an ti, an thleng men. Kutcak, Pathian kutcak kha an thei lo ih keimah ka vanṭha an ti men. Asinain zumtu pawl ih kan danglamnak cun zo ruangah a si ka dam, zo ruangah a si ka hlawhtling timi a ruang kan thei ih in tlamtlintertu Pathian a thangṭhat theitu kan si kha kan danglamnak cu khami te lawng kha a si ko timi kha kei cu ka ruahnak le Baibal ih ka hmuhmi kha a si. Pathian kan zum kha ram thumnak feh duhnak hrang ruang ih zum kan si ahcun kan palh tuk ding. ကောင်းတာရချ Pathian lo ဘုရားကို ခိုလှုံခံပြီးမှ Pathian kha ṭhatnak ngahnak ding hrangah hmanrua vek men ih hman ding Pathian a si lo. Sersiamtu Pathian, a cungnungbik Pathian cu kan nunnak zate ah ziangvek kan dinhmun kan thleng khalah amah kha upat ih, amah kha ṭihzah ih, amah kha rinsan ding kha kannih kan ṭuanvo a si ih, ṭhatnak lam ih in hruaitu ding amah a si ih, ṭhatnak lam ih hruaitu ding, sangka ongsaktu ding cu amah ih ṭuanvo kha a si ko. Kan ṭulmi hrangah thla kan cam lo ding maw tinak a si lo. Kan ṭulmi ah kan dil ding, amah kan bet ding, kan rinsan ding. Asinain cumi ngah duhnak ruangah thlacam le cumi ngah duhnak ruangih Pathian biaktu dinhmun fangfang kan si lo ding cu a thupi zet. Hinah hmunah Jesuh le dungthluntu pawl Jesuh thawn an feh tlang ko nain Jesuh in keimah thawn nan um tlang ruangah harnak tong lo ding tiah harnak kha a hlonsak lo. Harnak kha an parah thihnak tisia kha a hlang ih, thihnak tisuar kha a tho ih, thihnak tisia kha hlang in, tinbaw sungah, an lawng sungah ti a khat zikte thlang, an thi zikte thlang, cumi tiang dinhmun in thinpit vanzam an um ve. Baibal sung kan zoh tikah Israel pawl thuanthu khalah kum 400 sung lai Egypt ram ih an tang hnuah Pathian ih a salpa Moses hmangin Pathian a rundam. Pathian a rundam tikah cuih Egypt ram ihsin tiamkam ram Kanaan ram ah bawah khai ih kekar thar an thawk. Cuih Israel mi pawl kha Pathian a tiamkammi Kanaan ram an feh tikah anmah lawng an feh hrimhrim lo. Pathian in a umpi zia kha Baibal ah fiangten kan hmu. Pathian a lo umpi, Pathian a umpi hna timi kha Moses hmang ih a kaa in a phuang menmen mi a si lo. Pathian ih umpinak cu Israel mipi hrimhrim in an mit in an hmu. Sun ah mero in a tuam hna. Pathian ih umpinak kha sun ah mero in an hmu thei ih, zan caan ah mei alhpi in an hmu thei. Pathian in ka lo tansan lo, hi nelrawn ram nan feh lai fangah nanmah lawng nan feh lo a si, tiah hminsinnak theihternak a pek. Mero thawn, meisa thawn Pathian ih umpinak, the presence of God, Emmanuel Pathian umpinak kha an mit in an hmu. Pathian in a umpimi le Pathian ih hruaimi an si cingin harsatnak tong lo an si cuang lo. Ral phunphun an rak nei. Dodaltu phunphun an nei. An rilrawng caan tla um, an tihal caan tla um, an bang tuk caan tla um. Cuih ral an neihnak le harsatnak an ton kha Pathian in a umpi lo ruangah a si lo. Pathian in a umpi cingin harsatnak a tong theitu milai an si. Baibal sung khalah hmun tampi ah kan hmu thei. Joseph a nunnak khalah Genesis kan siar si le, Pathian ih thlarau cu Joseph hnenah a um tiah voi tampi ah a sim. Amah te um ih amah te fim menmen si lo. Baibal ca rori ah ဘုရားသခင် ဝိညာဉ်တော်သည် သူနှင့်အတူရှိ၏။ Pathian ih thlarau ih umpimi a si zia kha Baibal ah fiang tein a nganmi a si. Pathian ih umpimi Joseph te a si ko nain a nunnak khi pan khin lan a si thluh cuang lo. Su khin lan, ciarbek lamzin, a nunnak ah lemung dai, tisuar tampi a tong ve. Amah ih sualnak tuah lo cingin a u le pawl ih hnasiknak ruangah sal ah zuar a tong. Sal ah u le pawl rori zuar tonnak, thinpit vansannak rak tong. A kum 17 te a si. Sal ah an va zuar hnuah ziangso a ton betbet? Thil ṭha tuah ih rintlak zet a um cing ko in, Pathian ṭihzah ten a um cing rori in, a bawinu Potifar ih nupi in sualnak ah a thlem tikah, cuih sualnak ah a feh duh lo ih thil ṭha parih a din ruangah a nunnak ah thawngthlak a tuar betbet. Pathian ih Thiang Thlarau umpimi Joseph a nunnak hi pan khin lan a si lamlam lo. A nunnak ah harsa zetmi tisuar, harsa zetmi lemung dai, thinpit vansang a um caan tampi um. Harsatnak a tuar ruangah Joseph hnenah Pathian a um lo tiah zohman in kan ti thei lo. Cubangtuk caan lai khalah rinum ten a biakmi a Pathian ah a rinum ih, ni nikhat ni ah cuih harsatnak tisuar le thisia hmuahhmuah karlak sung ihsin Pathian in mangbangza a nunnak ah a phuangsuak ih, a mi ta su, a nu, a pa pawl, a unau pawl rundamtu lawng si lo, a miphunpi Kanaan mi pawl, Israel mi pawl An tihal rero lai rundamtu dingah miphun hmuahhmuah, Egypt ram le Kanaan ram ih ummi mi hmuahhmuah kha rundamtu dingah Pathian in a khaisang so timi kha kan hmu. Joseph ih nunnak ah cuih a harsatnak, mi zuarnak le mi nautatnak le thawngthlaknak le harsatnak pawl kha a nunnak ah thleng hlah sehla, cutluk ih Pathian ih kutcak kha a nunnak ah a lang pei maw? A pa ih duhdawtnak ah lungawi tein um miakmo sehla, a nunnak ah Pathian kutcak mangbangza cutluk in a lang pei maw? Ruah ding tampi um. Daniel le rualpi pawl nunnak kan zoh tik khalah Pathian ah an rinum. Thintikkhua sungah thlak ding tla an ṭih lo, meisa hliaupi thih ding khal kha an ṭih lo. Daniel le rualpi pawl nih an simmi cu, kan biakmi kan Pathian in hi meisapi sung ihsin in rundam thei ti kan thei, an ti. Voikhat te siangpahrang ih uktu hmaiah kun uhla kan lo luatter ding a si, tiah siangpahrang a ti khalah annih cun duh lo. An nunnak humhimnak ding menmen hrangah, an taksa luatnak ding menmen hrangah Pathian an phatsan siang lo. Pathian ah an rinum. Leilung tlunah caan khat te harnak kan ton khalah a poi lo. Pathian ah an rinum. Annih nih an thei fiang. ဘယ်လိုမျိုး ဘုရားကို ငါတို့ ကိုးကွယ်တာလဲ။ Kan biakmi Pathian hi ziangvek a si ti an nunnak an fiang tuk. An ṭongkam ah a langmi cu, Bawipa, ziangvek dinhmun kan thlen a si khalle na tuahmi milem hmaiah cu kan kun lo ding. Na cahnak huham sung le himi meialpi sungin in rundam theitu a um a si ahcun cuih Pathian cu kan biakmi nung Pathian lawng a si ding. A nung an biakmi an Pathian cu cuih harsatnak meisa sungin rundam theitu ti an fiang tuk. Asinain an ṭong betmi ziang a si. Asinain cuih Pathian in hi meisa sungin in rundam lo a si khalle na milem cu kan biak cuang lo ding a ti. ကောင်းတာရချင်လို့၊ ကောင်းကြီးရချင်လို့ ဘုရားကို ကိုးကွယ်တဲ့လူတွေ မဟုတ်ဘူး။ Thluasuah ngah duh ruangah le pakhatkhat tumtahmi tlamtlin duh ruangah Pathian kha khukdung menmen le hmanrua menmen ah hmang ih Pathian biaktu an si lo. Pathian cu sersiamtu, duhdawttu, biaktlak Pathian a si tiah amah Pathian a sinak ah hrambun in rintlak zet in Pathian a biaktu an si zia kha Daniel le rualpi pawl nunnak ah kan hmu thei. Cubangtuk ih rinum tein an um tikah, anmah lamah rinum tein an um ih an zumnak dikfel tein an um tikah, an biakmi Pathian kutcak sawn kha cuih mangbangza in thintikkhua sungin Daniel a runhim. Meilipi sungin, meiphu sungin Daniel rualpi pawl a runhim tikah, anmah lawng taksa luat si lo. Babilon siangpahrang, Nebuchadnezzar siangpahrang, an siangpahrang pawl rori khal in Daniel le rualpi pawl ih biakmi Pathian cu a nungmi Pathian a si. Zohman in kham nawn hlah uh, tiah siangpahrang rori in a nungmi Pathian kha an rak hmuhsuak timi kan hmu thei. Hinah hmun ah kan hmuh thei lalami cu Daniel le rualpi pawl kha harsatnak pittawp mangbangza an tlen an tuarnak hi Pathian in a tlansan ruangah a si lo. Pathian in a duhdawt lo ruangah a si lo. Pathian in a umpi lo ruangah a si lo. Pathian in a umpi cingtein harsatnak hi an tuar ko. Harsatnak sawn ah tlukraltu si loin harsatnak ah fek tein an ding. Harsatnak sawn ah rinum tein an ding ih an zumnak ah Pathian kutcak a langnak sawn kha a si timi kha kan hmu thei. Culawng si lo, Job ih nunnak khalah a nunnak ah minung lam ih tuar thei lo ding dinhmun. A ramsa pawl an thi thluh, a neih le siah pawl an thi thluh, a neih le siah tampi pawl hloral thluh dinhmun lawng si lo, milian zetmi farah a cang lawng si lo, a duhdawtmi a fale pawl kha Satan ih laksak thluh. A neih siah a sungral lawng si lo, a duhdawtmi tangka hnak ih a sunglawi sawn, yatana hnak ih a sunglawi sawnmi a fale pawl hmuahhmuah tla nunnak kha a hloral thluh. No, an nunnak a sung thluh. A thilri a sung, a te le fa pawl a sung lawng si lo, neh hnu bik ah ziang a cang. A lungzim ihsin a kezim tiang ah amah taksa par hrimhrim ah natnak, natsia in a tun ih harsatnak mangbang in a um. A neih siah a sung, a duhdawtmi a fanu fapa a sung lawng si loin a thupi zetmi a harhdamnak kha a canral rero thlang, a sung rero thlang. Midang nih an hmuh thluh kha, "Na sual ruangah a si, Pathian a lo hrem," tiah an ti lai fangah, a sual ruangah le Pathian nih a sual ruangah hrem ti sisehla cun, tusun ni ah nang le kei tla sual ruangah hrem, sual ruangah harsatnak kan tong hi va si thluh sehla, nang le kei hi tusun ni ah kan thaw kan zuk thei lai hmang pei maw? Ṭhat ruangah a nungmi siseh sehla cu nang le kei hi nungtlak dingin mi ṭha kan si pei maw? Mi kan that bik lo ding nain kan thinlung sungah mi that pa, mi that nu hnakin sual relnak tampi kan nei ti kha Pathian in a hmu. Kan ṭhat ruangah kan nung sisehla zohman a nungtlak kan um pei maw? Kei tla cu ka thihnak rei tuk zo pei. Khatlam kan ti a si ahcun, nunsimnak timi hi Pathian duhdawtnak ruangah nunsimnak a um thei nain harsatnak hmuahhmuah hi nunsimnak a si cuang lo. Harsatnak hmuahhmuah hi kan sualnak ruang ih ngah kha a si cuang lo. Ziang ruangah tile kan sualnak hnakin Pathian zaangfahnak cu a tum sawn. Kan sual vekin len rul in sila nungtlak hman kan si lo ding. Sual na cing ten, ṭha lo na cing ten, Bawipa ih a zaangfahnak kan cotu sawn kha kan si sawn. Cuih lai fangah ziangtin, cuih a zaangfahnak kha ziangtin kan lehrul timi sawn kha thupi zetmi si. Thazaang ka ngah zetmi cu Job a nunnak ah Job bung 42 cang 5nak ah, cubangtuk in nei le siah tla sung, taksa lamah tla harhdamnak tla sung, te le fa tla sungtu Job in a nunnak ah tetti a khansalmi le hnu bik ah cun amah tla, ziang ruangah, ziang ruangah, ziang ruangah Bawipa, vek harnak ka tong, tiah a thinpit vansang a beidong um rero lai fangah, neh hnu bik ah cun Pathian in, lei le van ka semsuah lai ah nang hi na um maw? Van par ih arsi le thlapi pawl ka tuah lai ah nang hi na um maw? Pathian in thu a sut ciamco. Sersiamtu Pathian hi kei ka si, nang hi zo vek fang na si, timi hi milai menmen, zianghman nu pum sung ih taklawng in a suak ih taklawng ih feh ding fangfang kan si zia kha Job ih a nunnak ah Pathian in fiang tein a hmuhter tikah cun, Job 42 bung 5nak ah a simmi tetti a khansalmi cun Job in, Maw Bawipa, a hlanah cun ka hna lawngin ka lo thei nain atu ahcun ka mit in ka lo hmu, a ti. A hlanah cun ka hna lawngin ka lo thei, a ti. Mi nih an sim, Pathian cu ziang vek a si tiah mi an simmi le mi nih an timi a hna lawngin Pathian mangbangza sinak kha a rak thei a si nain, cuih harsatnak mangbangza pittawp a lamtluan ah a nunnak ah a ton hnu ihsin minung hi ziang vek fang kan si. A thianghlim bik le a fel bik ih kan ruahmi kan si hmanah Pathian hmaika ah zianghman lo kan si zia kha amah tein a hmuh awk tikah, amah lamah zianghman ka si lo, mi fate tuk ka si, tuar ding tlak ka si lo, keimah ṭhat ruangah nung tlak ka si lo timi amah lamah a fate zia a vun hmuh awk ve fang ihsin Pathian hi ziangtluk in a tum, Pathian hi ziangtluk in a lianngan, Pathian hi ziangtluk in a ropui timi kha amah le amah zianghman si lo a vun hmuh awk ve te ihsin Pathian ih tumnak kha hmuh a suak leh a si. A hlanah cun ka hna lawngin ka lo thei, asinain atu ahcun ka mit rori in ka lo hmu, a ti. A nunnak rori in Pathian ih cahnak, Pathian ih mangbangza huham kha a tepsuak. Paul ih nunnak khalah Pathian zumtu pawl le Jesuh Khrih zumtu pawl a hrem rerotu dinhmun ihsin a nung ih Pathian ih duhdawtnak, kawhnak a nunnak ah a hmu fiang hnuah Pathian thawn ke an kal tlang. Khatlam kan ti ahcun zumtu pawl hrem rerotu dinhmun a si nawn lo. Amah Jesuh Khrih hrangah ke a kal ih, amah Jesuh Khrih hrangah Thuthang ṭha thawn a nungmi Paul a si. Pathian thawn ke a kal reromi Paul a si ko nain a nunnak lamtluan ah pankhinnak a si thluh cuang lo. Pangpar phahmi lamtluan ah a nung thluh cuang lo. Leilung tlun a si vekin harsatnak tinreng, dodalnak maw, harsatnak, sungsan hnawhsia chin tampi a tong. Cu lawng si lo, a taksa hrimhrim ah hma a nei, natnak a nei. Cuih a taksa ih natnak a neimi kha tuar har a ti ve tuk ruangah vei thum rori Bawipa hnenah thla ka cam a ti. Tongkha, tongcing daidai. Pathian hnenah damnak a dil. A taksa ih a minung ih an hmuh ban lomi, a lengmi nih an hmuh ban lomi Paul ih nunnak a taksa sungah a tuarmi damnak ding hrangah, Bawipa, cang thei in damter hram aw, tiah vei thum rori thla ka cam a ti. Cutin thla a cam tikah, thla a cam hnuah Pathian ih ṭongkam a nunnak ah ziang a thei? Korin kuat hnih, bung 12 cang 9 sungah ziang a ti? Paul in a nunnak a hmuh fiangmi Pathian ṭongkam cu, ka lo duhdawtnak, ka lo zaangfahnak hi na hrangah a tawk zo, a ti. Nga ih Jesuh lo dih ti na phuh lung lo pei, a ti. Ka lo duhdawtnak hi na hrangah a tawk zo. Na ṭawnṭai lai caan hi ka cah bik lai caan a si, tiah Pathian aw a nunnak ah a thei. Na ṭawnṭai lai caan hi ka cahnak a langnak bik caan a si, tiah a ti. Paul ih nunnak. Kei cu Farasi miphun, thil ṭha tuahtu, cuvek Judah mi sinak, Rom mi sinak dinhmun neitu, keimah, keimah tiah a sinak a khai rero lai fangah a nunnak ah Pathian a lang lo. Dungthluntu hmuahhmuah lakih nauta bik, misual bik a si timi a nunnak ah a hmuh a fiang awk ih, a nunnak ah tlamtlin lonak ka nei timi a theih a fiang ih, Pathian kha a nunnak zate in a ap tikah a cah lonak sung ihsin, a ṭawnṭaihnak sung ihsin a cakmi Pathian huham sawn kha nasa takin a lang sinsin timi kha kan hmu thei a si. Curuangah a pakhatnak ah tuzing caan ah kan thei ciami thazaang thar kan lak ding tiah kan UN thu ah maw, ram thumnak nan feh hnu khalah thil tampi bo ah a mi a sa bang lo lawng si men, harsatnak timi cu kan nunnak ah a bo kio dah lo ding. Zumtu kan si man ah dam lo ih luat kan um cuang lo ding. Harsatnak phunphun kan parah thleng thotho ding. Malay kan um sungah ram khatnak kan ram ah kan va kir sal a si khalle, ziangvek dinhmun kan thleng khalah mita su piahtana, luhmui piahtana, sipuai piahtana, batai piahtana, thil tampi tabawa, bei an dare, tisual maw, thisia hrang maw, ralkap ruangah maw, thil tampi a harsatnak timi cu kan nunnak ah kan thleng rero ko ding. Cuvek harnak kan tong tikah Pathian in umpi lo si pei maw ti ruat ding kan si lo. Pathian in a umpi mi pawl an nunnak ah harsatnak tel lo ih pankhin lan ah an um thupmi an si cuang lo. Jesuh in a thawn an feh cingte harsatnak kha an nunnak ah a thleng thei, tuar tla an tuar ngaingai. Jesuh dungthluntu pawl an feh tikah thisia hrang, an mangbang kan thi thluh thlang ding tiah an ruat thlang. Mak tive pawl an ngan dan ahcun ti pawl kha lawng ah a lut ciamco ih lawng a khat cikte a ti. Tidai cimi cu lawng kha tidai parah feh ding a si. Lawng tidai parah lawng feh ding a simi kha biangpian in tidai kha lawng sungah lut ve cu lawng hrangah harsatnak a si. Ye masi ve le tinbaw ma tuan ai bu. Tidai um loin tinbaw a feh thei lo. Lawng kha a tumtahmi feh theinak ding hrangah tidai cu a ṭul a si nain, cuih a ṭulmi tidai kha amah umnak dingah um loin, a um lonak ding hmunah lawng sungah a va lut le a lut tam deuhdeuh le tidai lawng kha cu pil deuhdeuh ding kha a si ko. Cubangtuk dinhmun ah a thleng thlangmi an si. Harsatnak, mangbangza, kan thi thluh thlang ding tiah thinpit vansang in an um. Ziang an tuar, thlipi a hrang ti a let timi kha cu a thupi lo a si lo, ṭihnung zet a si ko nain, eda ṭhet a yi ti le a ya, eda ṭhet piahtana ka ba le solution lo. Anmah lakah Jesuh um lo bang sehla timi hi piahtana zet sawn a si. Thli hrang timi hi a piahtana bik lo. Harsatnak an tongmi hi a piahtana bik lo. An hrang ih thupi sawnmi cu cuih thlisia lak sung khal ih rundam theitu Jesuh thawn khual an tlawng tlang, Jesuh thawn an feh tlang timi hi an hrangah thupi zetmi a si. Anmah lawng khual an tlawng lo. Jesuh thawn khual an tlawng cingten harsatnak an tong. Asinain cuih an harsatnak pawl kha harsatnak in a neh lo ih, harsatnak kha annih gung a si lo ih, an cemletnak a si lo ih, cuih harsatnak sung sawn in Jesuh an biakmi hi zovek Pathian a si ti kha an hmu thei lehlam sawn. Lei le van a sersiamtu, thlisia le tilet par khal ih thuneitu Jesuh a si zia Jesuh sura biatu le Jesuh timi ziangvek dinhmun a si, ziangvek a cak timi sawn kha Pathian ih sinak mangbangza an nunnak an hmuh theinak ding sawn ah cuih harsatnak in an nunnak ah a sim sawn hai timi kha kan thei a si. A pakhatnak ah, leitlun kan nun sungah piahtana, harsatnak, donharnak a phunphun kan tonmi hi kan hnenah Pathian a um lo ruangah a si lo. Pathian in tansan ruangah a si lo. Pathian in duhdawt lo ruangah a si lo. Pathian in in duhdawt cingtein harsatnak a phunphun cu kan nunnak kan tong ko ding. Sihmanhsehla, cuih harsatnak pawl hi a nehtu a si dah lo ih, cuih harsatnak pawl cu Pathian cahnak mangbangza a langtertu sawn kha an si ṭheu. Voikhat lai ih ca ka siarmi ka lungkim zetmi, Jesuh Khrih hi leilung tlun a rak ra lai ah mangbangza tampi a tuah ti. Mithi thoter, nga pathum le sang panga tein tla minung 5000 leng lo a pek hna ih, mina pawl tla a damter, mitcaw mi tla an pinhmuter, kezam pawl tla a damter hna ih, mangbangza thil tampi a tuah kan hmu. Jesuh Khrih hi leilung tlun a rak ratnak a san hi emi mangbangza tuah dingah a rak rami si lo a ti. Eni thu san le lekhanari piahphuh takhin Jesuh a la ram a ho a ti. Cangan tu Bible na fiah tu na si. Jesuh leitlun a um rero lai fangah a rak um lai ah mangbangza tampi a tuah ko nain a taktak ahcun Jesuh leitlun a rak ratnak a san hi mangbangza tuah ding ih rami si lo a ti. Cuih mangbangza a tuahmi pawl sawn kha ziang ruangah tile Jesuh ih sinak langtertu sawn kha an si a ti. Ziangvek si a si timi langtertu ding sawn ah mangbangza a tuahmi a si. Mangbangza tuah dingah leitlun ah ra a si lo. Leitlun ah mangbangza a tuahnak a ruang cu amah hi zo a si ti langtertu dingah a si. Thihnak par khal ih thuneitu, natnak le nunnak par khal ah thuneitu, rinsan tlak taktak Pathian a sinak, mangbangza a sinak langtertu sawn ah, langter ding sawn ah mangbangza phunzakip a tuahmi a si. Curuangah Pathian ih mangbangza a tuahmi thuanthu tampi kan zohmi hmuahhmuah in Jesuh hi zo vek a si, rinsan tlak Pathian a sinak kha, mangbangza Pathian a sinak kha an langtertu thawn kha a si. A pahnihnak ah, asile Pathian thawn nungtlang a thupi rualrual in Pathian thawn kan feh tlang menmen kha a tawk maw? A tawk hrih lo. Dungthluntu pawl kha Jesuh thawn an feh tlang ko, asinain harsatnak an tong. Jesuh thawn um tlang le feh tlang ti hi a thupi zet nain a tawk hrih lo. Ziang a thupi? Cuih Jesuh thawn an feh tlangmi dungthluntu pawl in harnak an ton tikah, anmah lam ih tuah dingmi an tuah, an tuah thei, an mangbang, an vansang tikah, "Bawipa, in bawm aw. Kan thi thluh thlang ding hi," tiah Jesuh a itthatmi Jesuh kha an va ṭhang ti kan hmu. A itthat reromi, hnaṭuannak a bang zet ih a nunnak kha Pathian hnenah hlan in hnangam tein lawng sungah tisuan lakah itthat reromi Jesuh kha an va ṭhang. Jesuh thawn kan nun lamtluan ah kan feh hi a thupi zet nain a tawk famkim hrih lo. Kan feh tlangmi, cuih kan hnenah ummi, kan feh tlangmi Jesuh kha kan nunnak ah rinsan ṭhang thlacam, kan nunnak ah amah ṭhang ding kha thupi zetmi a si. Tunaite ah ca ka siarmi te ah ka lungkim zetmi Pastor Jonathan timi ca nganmi, "How big is God?" a ti. Pathian timi hi ziangtluk in a tum timi ca te a ngan. Cumi ah tahṭhimnak te, fapa pakhat te nih kha a pa thawn an um ih, cuih a fapa in a pa kha thu a sut. "Ka pa, how big is God?" a ti. Pathian hi ziangtluk in a tum? Phaya ka khin sut ah bia lo ci ta le, sui ma a fapa nih thu a sut. Cutikah a pa in a phimi cu, "It depends," a ti. Pathian ziangtluk in a tum timi cu hiti sim lo li thei lo. A ruang tampi um thei, tiah a vun let. A fapa te cun, "Cucu ziang sawn a sim duhmi?" tiah a vun ti. "Why? Ziang ruangah?" tiah a vun sut sal. Cutikah a pa in vansang zet kha a vun sawi. Lamhlapi vansang zet ih a zam reromi aeroplane vanzam kha a fapa te kha, "Khi, khimi vanzam khi na hmu maw?" a ti, "Hmu," a ti. "Ziangtluk khuimi ti a si, a si, belau, belau, a ti, tain tain si le baw." Cuti a sut tikah, a fapa in a zoh tikah, cumi len cu a fate tuk, hmu hman ka hmu thei cio, a fate dan ta hi cu a fate law law, a ti. "Aw, si ngai," a ti. A pa cun a fapa cu a hruai ih, len kuin ah, len ground khami ah len kuinpi a va hruai tikah, vanzam tumpi umnak khan a va hruai. A hmun a va thleng tikah a pa in a sut. "Ka fa, himi vanzam hi ziangtluk in a tum?" a ti. A fa cun, "Wow, a tum tuk lawmlam. A tum dan hi cu tum rori si ko. Minung payang zat hman in kin kil thei lo mi, a tum dan hi cu tum rori si ko. Amazing, amazing, wow," tiah a ti. A pa in a simmi cu, Pathian ziangtluk in a tum timi tla hi cuvek a si. Vanzam kha hlapi in kan zoh tikah, vanzam kha a tum le a fate ruangah a si lo, kanmah le vanzam hlat tuk ah cu a tummi tla fate in kan hmu ṭheu. Asinain a nai zet te a va thleng tikah cu a tum zetmi a simi kha a tum vekpi in a sinak vek cecet a va hmu thei. Cuvek kha Pathian hi, Pathian tla cuvek a si a ti. Kan nunnak ah Pathian hi ziangtluk in a ropui, Pathian hi mangbangza ziangtluk in a si, Pathian hi ziangtluk in a ṭha, Pathian hi mangbangza ziangtluk in rintlak a si timi hi mi simmi le mi theih, kan hnai theihnak men in tel theimi a si lo. Nangmah nih Pathian ziangtluk in na rinsan, nangmah nih Pathian ziangtluk in na naih, Pathian ziangtluk in kan naih timi le ziangtluk in kan rinsan timi parah Pathian tumcak hi nitin kan nunnak kan hmu ringring dingmi a si. Kan hnenah Pathian a um, a thupi zet a si nain a tawk famkim hrih lo. Na hnen ummi Pathian, Immanuel Pathian, kan hnen ummi Immanuel Pathian kha kan nunnak ah a tak in kan ṭilnak hmuahhmuah le kan sinak pi thawn amah hnenah hlum ih amah rinsantu kan si ahcun Pathian ziangtluk in a tum timi kan nunnak kan hmu ringring ding. MIT tlawng ka kai lai ah, BTh ka kai lai ihsin ka duh zetmi Bible pakhat a um. Cumi Bible hrangah thla ka rak cam ṭheu. BTh le ka kai lai ah, ziang tuk tiang ka ruat ti le cu mi a vekin keimah tiang ka ruat. Kan siaci pa in ko sehla, ziang khen, ziang mi si ka pai, ka bizu sungin a duhmi hi, ziang mi si na duh duh lak aw ti in ti sehla, cumi NRSV kan timi tlawng ih kan hmanmi Bible kha ka dil ding ding kha keimah tiang ka ruat ṭheu. Asinain siaci nih in ti dah lo. Ziang na ṭul in ti dah lo. Cutin BTh kum li kha ka luan ta, a ṭul le library dal hlang in khatin khan ka um. MIT Rangoon ah Pathian zaangfahnak in M.Div ka rak kai tikah ka kum khatnak ah cumi Bible kha a rak thleng. A tampi a thleng lo. Kan khan le minung 70 kan si, uk 30 kha kanmah hrang khuai dan si. Cutikah cumi Bible te kha ka rak duh dahmi si ruangah ngah ding kha ka duh tuk, asinain zohman ka sim lo. Cumi ngah dingah mitthli te thawn thla ka rak cam. Cule zingah khan kan va feh, me kan hnaih hnai minung 70 kha Bible ngah dingin, lei dingin maw, hmun awl te Bible lei dingin kha. Me kan vun hnaih tikah kei ka meng ka vun zoh tikah cun zero kha si. Zero te si tikah cun ngah nawn lo. Mi hmaiah cu khat ṭi te ka um men nain, khimi sunsuah, lunch time sun cu ei zan kim tikah kan sawng te ah ka va feh ih prayer room te ah ka va feh ih, zohman in in hmu lo lai fang te ah, cuih prayer room te ah, Bawipa, ka duh le ka ṭulmi na thei ko nain kei nih ka ngah lo si nain, ziang hmuahhmuah nangmah thu si ko seh, tiah cuih Bible ka ngah lo mi te cu ka thinlung ka kuai in Pathian hnenah thla ka rak cam. Zan lamah nai 1 in tlawng an kai sal, 3 ah ka rak tung sal, khan te ka rak lut sal. Ka khan te ka rak lut sal tikah ka cabuai par te ah ihkhun pakhat le cabuai pakhat cia kan nei. Ka cabuai par te ah phoh hrih lomi Bible thar te ka hmu. Ka mang a bang. Rawl pawl ka sut, nan Bible si maw? Ka sut hnai si lo an ti thu. Rawlpi pawl hmuahhmuah ka sut tikah kan thei lo an ti thu. Cutikah keimah ding thla ka cam. Zarhkhat ka ret hrih ding ih mi ka sut ding ih a zohman nih ka nei, keimah ta si an ti lo le cu Pathian in pekmi si seh tikah keimah ding thla ka cam. Zarhkhat, himi si pang pei maw, himi siapa si pang pei maw tiah ka zummi pawl hmuahhmuah ka sut tikah kei si lo tiah in ti thu. Ka sutmi ah cu pakhat tal cu a si ding nain in sim duh lo tiah cu si pei cu ka si lo an ti thu. Cumi zarhkhat hnuah ka um ih cumi Bible te kha Malay ka rat khalah ka rak thlengpi, ka tun sal khalah ka tunpi dingmi kha a si. Sim duhmi cu, cuvek ih thil fate bik kan timi lai khalah milai a rinsantu si loin Bawipa hnenah kan ṭulmi a tlak ih kan ti le kan mitthli thawn Pathian kan rinsan a si ahcun thil fate bik in thil tum bik tiangah kan nunnak ah ṭuanvo lak theitu kha Pathian ringring a si. Thil ti theitu Pathian a sinak kha kan nunnak ah a tak in khuihmun kan thlen khalah kan tatngaw theinak dingah cu Pathian thawn ziangtluk kan nai aw, Pathian thawn ziangtluk ti kan kan hngak le thupi zetmi a si. A neta biknak ah Paul in a ti, ziang thu hmanh a dolhhal um hlah uh, lungawi ah pawn Pathian an dil uh a ti. A pakhatnak ah Paul a timi cu, nan lungawi uh, Khrih thawn nan pehzomnak ah lungawi uh a ti. Kan len ruangah le ram thumnak, ram hnihnak kan um ruangah, thil ruangah lungawi ding si lo. Amah Jesuh thawn pehzom awknak ruangah lungawi ding kha Paul nih a fialmi a si. Amah ah hrambun, amah thawn kekar tlang kan sinak kha kan lungawinak ding a si. Harsatnak kan tong ko ding, beidonnak kan tong ṭheu ko ding. Cumi ruangah kan thinlung kha bang tuk ih umtu si loin, lungawi aipuang tein kan ṭulmi kha Pathian hnenah thla cam in hlan ap tawk ding kha kan si mai. Cubangtuk nan si ahcun a ti thupi zetmi. Pathian ih daihnak in nan thinlung le nan ruahnak kha him tein a lo kilkhawi ding a ti. Ziang ruangah minung tampi thih sian in an thi, an thinlung an kilkhawi thei lo ruangah a si. Bawah timi hi an hrangah nun man um nawn lo, cumi tikah an thinlung an kilkhawi thei nawn, an ruahnak kilkhawi nawn lo, thei nawn lo ruangah nunnak cu awlte an lak ih mah le mah suicide, mah le mah thi awk kha, that awk kha si men. Nun tampi, bawah tampi ah ke kan kal lai ding. Cumi tikah kan thinlung ruahnak le kan thinlung kha him tein a um theinak dingah cun Pathian hnen ihsin a rami hnangamnak kha ṭul zetmi a si. Cuih hnangamnak cu leitlun hlawhtlinnak le camkhat te lawng hrang a si lo. Leitlun ah hlawhtlinnak a si lawng si loin kumkhua hrang tiangah bawah amah kha thil in pe theitu, amah ih rundamnak, amah sung hrimhrim ah hnangamnak taktak timi a um. Thli a hran lo ruangah le mungdai a um lo ruangah Pathian thangṭhat ding kha a si lo. Cuih mungdai le thli sia harsatnak um sung khal ihsin hnangamnak taktak kan co theimi kha hnangamnak taktak a si. Praise and worship kan sak ih biakinn sung kan thleng lai kan hnangammi kha hnangamnak taktak a si hrih lo. Harsatnak pittawpnak thlen lai ih harsatnak sung khal in hnangamnak taktak na comi kha cuih hnangamnak taktak cu a si. Cuih hnangamnak cu leitlun thilri hlawhtlinnak pek thei lo. Amah Khrih ah hrambun awk ih, amah Khrih thawn feh tlang ih, amah Khrih ah zumnak thawn, amah rinsannak thawn ke kartu kan si a si ahcun, Kan sinak a thleng aw rero, kan bo ah a thleng aw rero ding a si nain a thleng aw dah lomi Pathian duhdawtnak cu kan hnangamnak a si. Hnangamnak taktak thawn ke kar ih hlawhtling ringbomi kan si theinak dingah Thuthangṭha Pathian in thar in a suahpiak sak hram ko seh. Amen.